Naaiv deix Ging-Sou waac se weic tengx taux mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh buangh zuqc naanc zingh, baengc tongx, hoic jienv kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, se doqc naaiv deix Ging-Sou waac. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, zoux duqv ndie, haih zorc duqv baengc, haih zorc duqv lingh wuonh. Weic zuqc maaih dauh janx, ninh benx naaiv baengc waaic, mingh taux ndie-sai nyei biauv. Ndie-sai gorngv ninh mbuo maiv maaih za'eix zorc aqv, heuc ninh nzuonx mingh zuov jienv daic hnangv nor. Liuz ninh nzuonx mingh, ninh doqc naaiv deix Ging-Sou waac. Hnoi-hnoi muonz-muonz ninh zorqv naaiv deix Ging-Sou waac daaih doqc mingh, doqc daaih hnangv nyanc hnaangx nor, hnangv nyanc ndie nor. Liuz maiv lauh, ninh nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Ih zanc ninh yaac maiv maaih naaiv deix baengc waaic aqv. Ih zanc yie doqc naaiv deix Ging-Sou waac an jienv bun meih mbuo yietc zungv gunv dorh mingh muangx, yietc hnoi muangx nzunc fai i nzunc fai buo nzunc yaac duqv. Yiem naaiv Tin Deic Douh 15 zaang 15 yiemc, meih ganh aqv, oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, baengh orn nyei guei seix zaangc jienv. Cuotv I^yipv 12 zaang 13 yiemc, nzaatv gaengh zouc. Gaengh gu'nguaaic wuov deix nziaamv zoux jangx-hoc bun cing meih mbuo yiem nyei dorngx. Yie buatc naaiv deix nziaamv, yie ziouc baeng zaqc jiex nqenx cuotv meih mbuo aqv. Yie daix I^yipv Mienh wuov zanc, yie maiv bun meih mbuo zuqc naaiv deix dongh yie hoic I^yipv Mienh maengc nyei zeqc naanc. Cuotv I^yipv 15 zaang 26 yiemc. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo longx-longx muangx yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, zoux nyungc-nyungc ei yie buatc horpc nyei jauv, meih mbuo yaac muangx longx yie nyei leiz-latc, gan nzengc yie nyei yietc zungv leiz, yie ziouc maiv bun meih mbuo butv dongh yie bun I^yipv Mienh butv nyei baengc, weic zuqc yie se Ziouv, zorc meih mbuo nyei baengc wuov dauh. Cuotv I^yipv 23 zaang 25 yiemc mingh lorz 26. Oix zuqc fu-sux yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie ziouc ceix fuqv bun meih mbuo maaih laangz ziqc maaih wuom, yaac bun yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei nyungc-nyungc baengc tuix. Yiem meih mbuo nyei deic-bung ziouc maiv maaih haaix dauh waaic gu'nguaaz, yaac maiv maaih haaix dauh maiv haih maaih gu'nguaaz. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei siouc nyuonh ndaauv. Nzamc Leiz-Latc 7 zaang 14 mingh lorz 15 wuov yiemc. Meih mbuo oix duqv fuqv gauh camv maanc fingx. Meih mbuo nyei m'jangc caux m'sieqv maiv maaih haaix dauh maiv haih maaih saeng-yungz. Saeng-kuv yaac maiv maaih haaix dauh maiv haih njiec dorn. Ziouv zungv oix nqaeqv jienv maiv bun meih mbuo butv baengc. Yiem I^yipv Deic-Bung meih mbuo hiuv nyei wuov deix ciouv haic nyei baengc, ninh maiv bun meih mbuo butv, kungx bun nzorng meih mbuo wuov deix butv hnangv. Nzamc Leiz-Latc 7 zaang 9 yiemc caux 21. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv dongh hnamv ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux wuov deix taux 1000 doic. Maiv dungx gamh nziex naaiv deix mienh weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh se hlo haic, oix zuqc gamh nziex nyei Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc 23 zaang 5 yiemc. Mv baac Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, maiv muangx Mbaa^lam nyei waac, daaux nzuonx ninh bun wuov deix zioux nyei waac tiuv benx buang nyei waac, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnamv meih mbuo. Naa^haa^mi 13 zaang 2 yiemc. Weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo maiv dorh nyanc hopv caux wuom cuotv daaih zipv I^saa^laa^en Mienh, zungv cingx Mbaa^lam daaih zioux ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh goiv wuov deix zioux nyei waac benx buang nyei waac. Nzamc Leiz-Latc 28 zaang 1 mingh taux 14. Se gorngv meih mbuo muangx longx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, ziepc zuoqv nyei ei jienv yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv lingc. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc bun meih mbuo gauh hlo jiex lungh ndiev nyei maanc fingx. Se gorngv meih mbuo muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nzengc naaiv deix fuqv. Yiem zingh gu'nyuoz meih mbuo oix duqv fuqv, yiem lingh ndeic yaac duqv fuqv. Ziouv oix ceix fuqv bun meih mbuo duqv fu'jueiv camv, bun ndau cuotv gaeng-zuangx longx, bun saeng-kuv hiaangx, bun ngongh caux ba'gi yungh njiec dorn camv. Ziouv oix ceix fuqv meih mbuo nyei hmei-ndaan caux meih mbuo longc zoux nyanc hopv nyei jaa-dorngx. Meih mbuo cuotv yaac duqv fuqv, bieqc yaac duqv loqc. Daaih mborqv meih mbuo wuov deix win-wangv ziouc oix bun yiem meih mbuo nyei nza'hmien zuqc suei. Ninh mbuo yangh yietc diuh jauv daaih mborqv meih mbuo, mv baac biaux cuotv siec diuh jauv. Ziouv oix ceix fuqv meih mbuo zoux nyei yietc zungv sic, yaac bun meih mbuo nyei lamz maaih laangh ziqc buangv. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung, ninh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei lingc yaac yangh ninh nyei douz-leiz, Ziouv oix ziux ninh caux meih mbuo houv nyei waac liepc meih mbuo zoux ninh ganh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Lungh ndiev maanc fingx mienh buatc meih mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx, ninh mbuo ziouc gamh nziex meih mbuo. Meih mbuo yiem Ziouv houv bun meih mbuo nyei ong-taaix oix bun meih mbuo nyei deic-bung. Ziouv oix bun meih mbuo bungx zuoqc, bun meih mbuo duqv fu'jueiv camv, bun saeng-kuv hiaangx, yaac bun meih mbuo nyei ndau cuotv gaeng-zuangx longx. Ziouv oix koi nqoi tin-fouv nyei koux, ziux cun-ciou bun lungh duih mbiungc njiec meih mbuo nyei deic-bung, yaac oix ceix fuqv meih mbuo nyei buoz zoux nyei nyungc-nyungc gong. Meih mbuo ziouc maaih gaav bun camv-fingx mienh, mv baac meih mbuo maiv zuqc tengx haaix fingx gaav haaix nyungc. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc, dongh yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei waac, meih mbuo duqv zoux hlo jiex, maiv zeiz faix jiex. Meih mbuo yaac zoux hlang jienv faaux, maiv zeiz aiv jienv njiec. Maiv dungx ngaengc yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei haaix joux waac. Maiv dungx buoz-zaangc ganh dauh zienh. Nzamc Leiz-Latc 28:61. Ziouv oix bun meih mbuo zuqc liemh maiv fiev jienv naaiv buonv Leiz-Latc Sou nyei domh sic caux baengc taux meih mbuo zuqc mietc. Nzamc Leiz-Latc 30 mingh taux 19 caux 20. Yie ih hnoi heuc lungh caux ndau tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Yie bun meih mbuo maaih qangx ginv oix ziangh fai daic, oix duqv fuqv fai zuqc zioux. Ih zanc oix zuqc ginv meih mbuo oix duqv ziangh jienv, weic bun meih mbuo nyei zeiv-fun haih duqv ziangh jienv, yaac hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, kaux wuonv ninh. Hnangv naaic meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun duqv ziangh jienv siouc-nyuonh ndaauv yiem Ziouv houv jienv oix bun meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc caux I^kopv, wuov norm deic-bung. Nzamc Leiz-Latc 33:25. Meih mbuo nyei laatc gaengh nyei sorn longc hlieqv caux dongh siqv zoux daaih. Meih mbuo nyei qaqv oix puix meih mbuo nyei hnoi-nyieqc. Yo^su^waa 21:45. Ziouv laengz bun I^saa^laa^en Mienh yietc zungv longx nyei waac ninh zoux ziangx nzengc, maiv bun ndortv yietc joux. Da'yietv Hungh Douh da'betv zaang 56 yiemc, 59 mingh taux 61. Ceng Ziouv, dongh bun I^saa^laa^en Mienh hitv kuonx hnangv ninh laengz nyei waac nor. Ninh ei jienv ninh longc ninh nyei bou, Mose, laengz nyei yietc zungv longx nyei waac, maiv bungx ndortv yietc joux. Tov bun yie daux gaux jouh Ziouv naaiv deix waac hnoi-hnoi muonz-muonz, yiem nitv Ziouv fatv. Yaac tov ninh korv-lienh ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, ziux ninh mbuo mouz hnoi qiemx longc nyei, weic bun lungh ndiev maanc fingx haih hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. maiv maaih ganh dauh aqv. Hnangv naaic meih mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv hnyouv gan Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc, gan longx ninh nyei leiz-latc hnangv ih hnoi nor. Yopv da'5 zaang 26 yiemc. Meih nyei siouc nyuonh ndaauv hnyangx-jeiv gox, meih cingx taux zouv hnangv mbiauz-zeix taux ziangh hoc siou. Yopv 33:24 mingh taux 30. Wuov dauh fin-mienh korv-lienh ninh ziouc gorngv, Tov njoux ninh, maiv dungx bun ninh mingh yiemh gen. Yie lorz duqv zuoqc nyei jaax mi'aqv. Ninh nyei sin ziouc nzuonx lunx daaih hnangv fu'jueiv nyei, yaac henv jiez daaih hnangv mienh lunx mienh nyei hnoi-nyieqc nor. Ninh daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc zipv ninh. Ninh njien-youh nyei mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh aengx bun ninh nzuonx daaih zoux kuv mienh hnangv loz wuov nor. Ninh yiem mienh nyei nza'hmien baaux nzung gorngv, Yie baamz zuiz buatc zoux dorngc nyei sic benx zoux horpc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh maiv ziux yie zoux nyei winh bun yie. Ninh njoux yie, bun yie maiv zuqc njiec taux yiemh gen. Yie nyei maengc ziouc duqv buatc njang. Tin-Hungh zoux naaiv deix yietc zungv sic bun mienh i nzunc buo nzunc. Ninh njoux mienh leih ndutv yiemh gen, bun ninh duqv a'hneiv nyei ziangh jienv. Singx Nzung da'4 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5. Qiex jiez nyei ziangh hoc maiv dungx baamz zuiz. Bueix jienv coux, sekv nzieqc nyei, yiem hnyouv longx-longx nyei hnamv. Silaa oix zuqc fongc horc dongh horpc zuqc fongc horc nyei, ziec nyei ga'naaiv yaac sienx kaux Ziouv. Singx Nzung 30, da'1 mingh taux da'2. Ziouv aac, yie ceng meih weic zuqc meih zorqv yie yiem ndo nyei dorngx cuotv daaih, maiv bun yie nyei win-wangv jatv yie. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, yie heuc jienv meih tengx, meih yaac zorc yie longx. Singx Nzung 41, da'1 mingh taux da'3. Maaih hnyouv jangx mienh jomc mienh, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc Ziouv oix njoux ninh. Ziouv beu jienv ninh, bun ninh maaih maengc ziangh. Yiem wuov norm deic-bung mienh oix heuc ninh zoux duqv fuqv nyei mienh. Tov maiv dungx zorqv ninh jiu bun win-wangv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh butv baengc bueix jienv coux nyei ziangh hoc, Ziouv oix goux ninh. Maaih baengc wuov zanc meih zungv oix zorc ninh longx daaih. Yie gorngv, O Ziouv aac, tov korv-lienh yie, tov zorc yie longx, weic zuqc yie baamz zuiz dorngc meih. Singx Nzung 43, da'5. Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauv? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Singx Nzung 89:34. Yie maiv bungx ndortv yie laengz nyei ngaengc waac, yaac maiv goiv yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac. Singx Nzung 91. Weic zuqc meih bun Ziouv zoux meih ndau kaux wuov dauh, se yiem hlang jiex wuov dauh, benx meih yiem nyei dorngx. Maiv maaih haaix nyungc ciouv nyei sic ndortv zuqc meih. Maiv maaih haaix nyungc siemv nyei zeqc naanc daaih nitv fatv meih nyei biauv. Tin-Hungh gorngv, Weic zuqc ninh longc hnyouv hnamv yie, yie ziouc dau ninh. Yie oix beu jienv ninh weic zuqc ninh nyiemc yie nyei mbuox. Se gorngv ninh heuc yie, yie ziouc dau ninh. Ninh buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, yie oix caux ninh yiem. Yie oix njoux ninh yaac taaih ninh. Yie oix bun ninh buangv eix, duqv siouc nyuonh ndaauv, yaac bun ninh buatc yie nyei njoux en.